Bonzour, zordi nou pou montre zot kouma apply pou lease pou enn later lor Centralised Digital Land Bank. Ou kapav koumans par al lor sit Landscope. Lerla, ou klik lor seksion ki mansionn Land Bank. Kan ou pou klik lor sa seksion la, li pou amenn ou le sit de Centralised Digital Land Bank. Centralised Digital Land Bank, li osi aksesib direkteman lor agrilandbank.com. Pou koumanse, klik lor Apply for Lease. Isi, zot pou trouv enn map Moris avek tou bann later ki available. Pou trouv detay lor enn later, ou kapav swa zoom in lor later la, oubien ou servi sa bann filter ki ena agos la, kot ou kapav filtre par distrik, par rezion ou par land use. Ou si ou deza ena later la so nimero, ou kapav tap li direkteman isi e fer enn search. Ou osi kapav rod later de enn tay spesifik. Nou koumanse. Fer koumadir, mo pe rod enn later dan lerezion de, par exanp, de Midlands. Ok, la nou anviron Dubreuil, fer koumadir mo'nn kontan sa later la. Li sifi mo klik lor li pou trouv bann detay ki ena. Siperfisi, eski li lib ou pa, ki distrik, ki rezion, le soil type. Aster, si ou anvi konn plis informasion lor ki vedir F3, par exanp, ou kapav klik lor View more info e pou ena detay tou bann diferan soil type ki ena dan Moris e kouma pou konpran ki later ki bon pou ki legim ou ki frwi. Ou ena rainfall, ou ena land suitability, parey, si ou anvi konn plis, ou kapav klik lor View more info. Ou osi ena informasion si li kouver deza par Irrigation Authority, le tip dirigasion. Dan sa ka la, li pa aplikab parski li pa kouver. E osi le mechanization map, kot ou kapav trouve, ok, pou sa later la, par exanp, li suitable for part mechanization. E osi, ou kapav trouve konbien lapersonn inn deza fini fer enn aplikasion pou sa later la, me ki pa ankor resevwar zot aprovasion. Aster, si ou anvi trouv map la lor Google Map, ou kapav klik la, li pou ouver li lor enn lekran apar, kot ou kapav servi ou Google Map, ou kapav rode kot li ete ou fer enn vizit, par exanp. Nou retourn lor Agriland Bank. Si mo anvi konn plis, mo osi kapav sanz view satelit, mo met li, mo klik la, e vwala, e la mo kone, ok, isi se selman lafore, isi se larivier, sa se semin. Anou koumans nou aplikasion. Nou reklik lor later la. E vwala, nou ena enn bouton Apply. Kan nou fer Apply, se lerla ki nou pou koumans aplikasion la. Pou ou kapav fer aplikasion, ou pou bizin enn username ek password. Si ou deza ena enn username ek password de mopas, ou kapav klik lor Login, ou met ou bann detay ek ou pou rant dan sistem la. Si ou pena enn username mopas, ou klik lor Register, ou swiv bann instriksion pou anrezistre oumem lor mopas. Mopas, se enn servis di minister IT ki permet ou ena enn sel username ek password pou servi bann diferan e-servis gouvernman. Pou anrezistre ou, klik lor Register ek swiv bann instriksion. Dan mwa mo ka, mo deza ena enn kont mopas. Donk, mo pou klik Login. E li pou demann mwa mo username e password. E deki mo'nn fini login, li pou fini ris tou mo bann informasion ki mo'nn mete deza lor mopas pou ki mo pa rebizin ekrir mo nom, mo ladres, etsetera. Anou koumans nou aplikasion. Isi, mo pou explik ou ki ena dan sa lease application form la e kouma pou ranpli. Premie zafer, se le Land ID, ki dapre sa later ki ou'nn klik pou apply la. Lerla, bizin swazir eski ou bizin later la an antie ou enn parti. Si ou klik enn parti, ou kapav mete komie ou bizin dan sa later la, an met kare, an arpan ou ektar, seki ou kone plis. Sa later la, par exanp, li 2.25 arpan. Fer koumadir mo bizin enn sel arpan ladan. Lerla, ou bizin donn deskripsion ki ou pou fer avek sa later la. Par exanp, ou kapav fer sheltered farming, open field ou enn melanz. Mo les li lor open field. Si ena bann legim ki an demann ou anvi plante, ou swazir fer, ki se swa zwayon, potato, tomato, ou mem si ou ena lintansion plant enn lot zafer, ou fer other, e ou kapav mete ki ou pou plante. Lerla, ou bizin donn enn deskripsion proze la. Par exanp, ki ou pou fer ladan, komie faz ena, eski ou pe fer laranzman pou delo, kouran si ou bizin, komie dimoun ou pou mete ladan pou travay, ek kisannla ou pe panse ou target market ete, an dot mo, avek kisannla ou pou vann sa bann prodwi la. Pa bliye, sa pou ed nou pran enn desizion lor kisannla pou donn later la an priorite. Lerla, ou bizin dir eski ou ena lexperyans dan lagrikiltir. Si wi, ou tap yes, ek ou mete komie lane ou ena. Si ou ena enn ID pou planter, ou met li la, ou si ou ena enn nimero kooperativ, ou kapav met li la. Si ou pena lexperyans, ou pa ranpli sa, ou tap no kouma ti ete la. Prosenn etap, se ou mete kot ou pe gagn finansman pou sa proze la. Si se ou prop kas, si labank pe donn ou enn parti, ou par exanp, ou pe swazir enn scheme, ou ot fason. Ou kapav osi spesifie ki valer sa proze la. Si ou pena enn valer, ou kapav les sa vid. Finalman, ou mete komie lane ou pe bizin sa lease la. E kan ou proze pe koumanse. Lerla, ou pou bizin lir bann kondision lease ek ou check ki ou dakor avek sa bann term de Centralized Digital Land Bank e de Landscope. Kan ou sir ki ou informasion bon, lerla ou tap apply. E vwala, ou'nn fini soumet ou aplikasion. Lekip de Landscope pou kontakte ou pou le prosenn etap.